Ciao everyone and welcome to my channel. My name is Eleonora, I'm an Italian watercolorist and you can follow me also on Instagram or YouTube, and you will find the link to my social media profile in the description box below. For this watercolor I will be using just three colors. I will be using Payne's Grey, Indantine Blue and a pop of red, scarlet red, for a little bit of brightness just in the very inside of the lighthouse and some spots on the snow. But if you want, instead of using the mixture of Indantine Blue and Payne's Grey, you can use also indigo together with Payne's Grey or by itself. And you will start with wetting all the area behind and around the lighthouse, and you will start putting in the clouds, and then you will move underneath the lighthouse while the sky is drying, and we will paint wet on dry the part around the lighthouse itself, and we will cast the shadows of the snow, and then we will move into the sea. And once it is fully dry, usually it takes just a few minutes, so you should be able to paint all of this in one go. You can start to add the details of the lighthouse, and at the very end you can add a little bit of red. So it's a very simple watercolor with a great atmosphere, and it's done just by using 2 to 3 colors according to your personal preference. Questo acquerello è realizzato semplicemente utilizzando 3 colori. Ho mescolato del grigio di Payne con il blu indantrene e ho ottenuto i toni più scuri. Utilizzando solo l'indantrene blu invece ho realizzato i toni più chiari, e alla fine ho aggiunto un pochino di rosso per dare un pochino di vivacità nella parte interna della lanterna del faro e per aggiungere qualche bacca negli arbusti sulla neve. Il procedimento è molto semplice: si parte con una base di bagnato su bagnato tutta attorno al faro, si vanno ad inserire le nuvole, successivamente si lavora la parte sottostante il faro con una tecnica bagnato su asciutto, e si passa infine al mare, e nel frattempo, se il cielo si è perfettamente asciugato, si può poi procedere a inserire i dettagli del faro e aggiungere alla fine, appunto, con il rosso scarlatto, i dettagli che aiutano a ravvivare un pochino tutta la composizione. Nel caso in cui preferiate utilizzare, anziché il grigio di Payne e l'indantrene blu, potete utilizzare per esempio anche l'indigo e un'altra tonalità di blu più chiara a vostro piacimento. Se trovate utile questo video potete lasciare un like o un commento, e non dimenticatevi di iscrivervi al canale e di attivare la campanella in modo tale da ricevere la notifica tutte le volte che sarà caricato un nuovo video. So if you enjoyed this video and you find it useful, you can give me a thumb up or a thumb down if you didn't like that. You can follow me, and you can also activate the bell so that you get a notification every time I will publish a new video. Thank you so much for watching. See you next time. Grazie a tutti per aver dipinto con me.